of a rhythm, every mile a beat. Melting rubber on the exotic tropical street.
ここにあるフルーツはパームフルーツだそうです。結構リンゴみたいな形だけど大きいな。そうですね、これ食べれるのかな。外側は食べれないみたいなこと言ってましたね。そう、This is the tree of the palm fruit? No. OK。はい、なんかこの木じゃないみたいです。向こうの木からなる、はい、フルーツだそうです。
Yes. Where the dust now blows in the quiet sun, a silent sea had once begun. Mirror temples in
curiosity connects us all. If you love discovering real culture, please subscribe this channel